Yomo ndikhulupira kuti munali mu chaka cha 2009 ngati sindikulakwitsa. Nthawi imeneyo titafunsa titafika kunena kuti mudzakumbukira bwanji Rafael Kasambala kuno ku mudzi kwawo wa Chijereyo. Anthu akuno kwamanena kuti ntchito zachitukuko zimene anayamba kugwira nthawi imeneyo ngakhale analuza pa mpando wa uphungu wa nyumba ya malamulo kudera kunoko, koma kuti akupitirizabe kugwira ntchito zachitukuko zosiyanasiyana. Komanso nthawi zambiri amakonda kubwera kuno kumadzangocheza ndi achinyamata akudera kunoko kumalimbikitsa skulu, ponena kuti anyamata ambiri akunoko skulu anapita nayo patali, anapereka chitsanzo kuti ambiri mwa iwo achita bwino chifukwa cha Rafael Kasambala. Komanso amalipirira achinyamata ochuluka kwambiri skulu zosiyanasiyana mdziko muno, kuyambira ku sekondari komanso ku college komwe. Kumbuyo kwangaku tinanena kuti Rafael Kasambala ngakhale amakhala ku Blantyre, koma amati akabwera kunoko akuti amapita ku St Peters ku Mzuzu. Kumeneko ndi kumene amakapemphera la sabata lawo, misa yawo nthawi zambiri imakhala ya ku St Peters Cathedral mu mzinda wa Mzuzu, imene ili pansi pa Mzuzu Diocese. Ndi muchithunzi chimene mukuona muchithunzi kwangamu chimene mukuona kumbuyo kwangaku kuli azimayi amene ndi akwaya ya St Peters Cathedral mu mzinda wa Mzuzu, ena ndi akonkulu. Tinanena kuti mambo amenewo ayendetse ndi ampingo wa Katolika komanso asilikali agulu la nkhondo. Ndi zinthu zimene zikuchitika kuno kwa Chijere, kumene anthu ochuluka kwambiri abwera kudzaperekeza Rafael Kasambala, amene anali munthu odziwika kwambiri, pa nkhani za malamulo, anali odziwika kwambiri pa nkhani za malonda, anali odziwika kwambiri pa nkhani zopereka. Komanso tamva kunena kuti pano pali anthu ochuluka amene achoka ku Blantyre Synod, Archdiocese ya Blantyre imeneyo, kumene iwowo amapemphera. Ndikhulupirira kuti kunali kusiyayi ndithu kumeneko, anthu ambiri amaperekeza komboti analinso ndi udindo kumeneko. Ndi zimene zikuchitika panopa. Ndikhulupirira kuti muchithunzi mwangamu mukutha kuona bokosi limene agonamo Rafael Kasambala, limene lili ndi mbendera ya dziko lino. Izi zimathandiza kuti maliro amenewa ali m'manja mwa boma, ndiye chifukwa amayendetsedwa ndi asilikali agulu la nkhondo, komanso bokosi amaliveka makaka aboma, mbendera ya boma imene imatanthauza zinthu zingapo mmene dziko lino linakhazikitsira, komanso mmene zinthu zimayendera. Ndi mmene zikukhalira kuno kwa Chijere Chirwa, kumene kuli mwambo oyika m'manda Rafael Kasambala. Monga madera ambiri kuno kuchigawo cha kumpoto, komanso madera ambiri pakati komanso kumwera, kuno kuchigawo cha kumpoto maka ku Mzuzu komanso kuno ku Nkhata Bay, kwakhala kukusisira kwambiri kuyambira dzulo komanso kugwa mvula. Tinene pano kuti anthu amene akuperekeza Rafael Kasambala lero apanga brave to this harsh weather, kudzakhala limodzi ndi akubanja anzawo komanso ena amene anali kufupi kwambiri ndi Kasambala. Ndi mmene zinthu zikukhalira kuno kwa Chijere Chirwa. Chaposachedwa apate kupatsani m'manja mwa amene ayendetse mwambo umene kuti kufotokozerani kuti zinthu zikhale bwanji, koma poti akuyendetsa ndi asilikali mwachizolowezi, asilikali agulu la nkhondo amene amakhala ndi programu yonse yoyendetsera mwambo umenewu. Akachoka pamenepo pamene amapereka kubanja nthawi zina amamaliziranso ndi ampingo. Ndi mmene zinthu zikukhalira kuno. Tikungokamba mubwereza kunena kuti kuimbira anthu imene labwera pano lachoka ku madera osiyanasiyana, zimene zikutanthauza kuti kodi Rafael Kasambala anali munthu otani, anali ndani. Fedi kwabwera anthu ochita malonda akuluakulu abwera pamalo pano, akuluakulu aboma abwera pamalo pano, komanso pabwera anthu ochuluka kwambiri, ana ozungulira tikubwera kuchokera ku Mzuzu kufika malo ano. Ana amanena kuti classes lero sanaphunzire chakumawako, chifukwa chonena kuti aphunzitsi awo akubwera kumalo kuno kudzafuna kudzayikira umboni kunena kuti Rafael Kasambala amene anali mmodzi mwa iwo kudera kunoko akulowa m'manda
lero lolemba pa 10th June 2024 ndithu ndi mmene timanenera kunena kuti zinthu zikakhala chonchi pamene umaona kunena kuti kodi zinthu zikukhala moti bwanji. Apa tikutanthauza muchatimakambira kunena kuti khwimbi la anthu kuchokera kuno likutanthauza likuonetsetsa kwambiri kunena kuti kani Alafi Kasambala anali munthu oti bwanji. Muchithunzi mwangamu mukuona tsopano bwinobwino kamba kuti kumbuyoko kunali ampingo amene azimayi ampingo amene amayimba komano ndi mmene zinthu zilili. Mwambo uyamba nthawi ina iliyonse timakamba kuti pali zinthu zingapo zimene tikhulupirira kuti mwina zinachedwetsa kuno kuli mvula yochuluka kwambiri nde misewu sili bwana. Pano tikuperekeni kwa akuluakulu ampingo wa Katolika amene ayendetse mwambo umene uzikoma kwambiri. Tikulomba
ati nyifwa iyi ya rafu itikumbuse nyengo zose kufwa kwitu, mwakuti tikule mukapulikisiro ka usambazi uu ulikupisama mwa Kristu, ndipo na nkhalo ya kwenerera tipenjepenje uzali wake mwa Yesu Kristu fumwetu mwana winu, uyo wakukhala na kuusa pamoza namwe muwene na wene wa mzimu mtuwa chiuta imoza pera panyengo ya mbula kumala. Amen. Mazo ya mvuku fuma mahala mutu 3 verse 1 mpaka 9. Kwani mizimu ya harunji ili mmoko ya shiuta, ndipo watambusikengepo shala mukana ya nilo kama kupusa wakuoneka ngamba kufa kufuma kwao mshalo ishi kukaoneka nga nchilambo kutileka kwao kukawanga pamalilatu kweni wali mumtende nangauli kwa ise wakaonekanga wakulangika iwo wakawa na shigomezo umoyo wa mwilaila pala wakalangika pashoko waka wamkupokela vitumbiko vinandi shiuta ndiyo wakawaweza, ndipo wakawasanga kuti mbakwenelela kuwa na iyo wakawayeza nganji umo wakaezgela golide na nganjo na kuwapokelela ngani sembe ya kocha ya kufikapo. Pala shiuta wakiza wakawatola iwo viza mkubala na kuchimbila ngandi umo ukushitila moto pa uteka wakomila wiza mkelusa mafugo yose na kuusa bantu wose, ndipo fumu wiza mkuwa kalonga wao kwa mwilaila awa wakumgomeza number 173. Yesu Kristo wakati fumu ya nejani mwende Fuyagano zamala fumu ya nejani mwende Swedina mkuwela za fumu ya nejani mwende Silakaela di fumu ya nejani mwende Sunguni jema wakuni jema Mazua ya sefu muya nejani mwende Wakuni jema Mazua ya sefu muya nejani mwende Yesu Fumu iwe namwe. Yesu na msimu winu Utenga wa Yesu Kristu na mukalembekera na Yohane mutuba. Yohane mutu wa 20 kwamba mzere wa 19 kulekezga 32.
nyengo ya mise pazuva reneiro la kudankha musabata vasambiri vakaungana pamoza munyumba. Iwo vakajarako kumuryango chifukwa chakopa vayuda. Theura Yesu wakimirira mukati mwawo, ndipo wakati kwa iwo, mutende uve namwe. Wakati wayoya ntheura wakavarongora maoko yake na mbambo. Vasambiri vakakondwa pakuona fumu. Yesu wakati kwa iwo, mutende uve namwe. Ngani umo vadada vakanitumira ine, ndimonane ngumtumirani. Wakati wavayoera ivi, wakaputira muvuchi pa iwo wakati, pokerani mzimu mutuva. Wose awo mukuvagokera zakwananga zawo zikugokereka. Ndipo awo mwareka kuvagokera kuti zikugokereka chara. Tomasi yumoza wa vasambiri vake 12, mwene uyo wakachemekanga kuti Didimo, kuti wakava pamoza na vanyake chara para Yesu wakiza. Theura vasambiri vanyake wakamphalira wakati, taiwona fumu. Kweni Tomasi wakati kwa iwo, kwambura kuti niwone mabamba ya mizumari maoko yake, na kukhwasikamo mabamba yara na munwe wane, ndiponso kwambura kuti nivike munwe wane murweya rwake, kuti nipulikanenge chara. Yakati yarutapo mazuva ya nkhonde na yatatu, vasambiri va Yesu wakaunganaso munyumba. Tomasi wakava pamoza nawo. Miryango ikava ya kujalika, ndipo Yesu wakiza wakimirira mukati mwawo, ndipo wakati, mutende uve namwe. Theura Yesu wakati kwa Tomasi, zanganawo kuno munwe wako, wona maoko yane, nyoroska oko rako ukhwaske murweya rwane, kuti ureke kukayika kweni ugomezge. Tomasi wakamzgora Yesu wakati, fumu yane na chiuta wane. Yesu wakati kwa iyo, kasi ukupulikana chifukwa waniona? Mbakutumbikika ao vandanione, kweni vakupulikana. Sono Yesu wakachita vimanyikiro vinyake vinandi panthazi pa vasambiri vake. Vene ivyo vindalembeke mu buku ili. Kweni ivi vyarembeka kuti mpulikane kuti Yesu ni Mesiya, mwana wa chiuta, na kutiso para mwapulikana muvenge na umoyo muzina lake. Utenga wa fumu. Shindami kwa ime fumu Yesu Kristo. Mwabapali vane wakutemweka, nyifwa ikuvava, nyifwa ikupweteka. Lekani wakale wakatenge nyifwa ni mbembe, nyifwa ni zawe, nyifwa ni ngoleka. Chifukwa pa nyifwa zeru zitu zikugota, zeru zitu zikumara, nyifwa ikutibwanyisa mitu, na maso itupera, na zeru zitupera. Pa nyifwa tikuona wakakugota, tikuona wakamdima, tikuona wakakayoyero kakupambana pambana. Nyifwa ikuzaura mtima. Kweni na chipulikano pa nyifwa tikuona ungweru wenecho. Na nyifwa apo ise tikuona kuti tamara, magi wakuona kuti sono wamara. Kweni muchipulikano chikutisambizga kuti sono walinayo nkhoswe iyo ingamanya kumveyerera. Watidangirira kusono tazgokava sani. Apo nyifwa ikuti para nyengo zinyake tadumuka. So ndipo mumayano yano na muchipulikano tikuona kuti sono tiliveneko tilivasani mwa Kristu. Lekani panyake tikuungana pano mwa balevane kuperekezga mbale witu Rafu. Awada Rafu mwatibaya tafwa mwatipweteka. Ali ya bishop, ali ya mumzuzu, ali ya kosekose mabishopu Malawi, ali ya mwana wao.
awadala tafyoka limu nadi mwabale vane nyifwa ikupweteka lekani kweni pakupweteka pa nyifwa chivazo cha kwamba chila chatiphalira makora kufuma mbuku la mahara wakuyoya kuti au mbachiuta kweni mizimu ya varunji yili maoko ya chiuta nanga kuukapo kwawo mucharo chino kuoneke nga kuti vamala kweni vali mumutende. That's the beauty of faith, that those that are in him, that remain faithful to God, God does not abandon them. He is always with them and taking the care of them and welcoming them to the heavenly abode. So mbale witu watipweteka tina chigomezgo chose kuti mbale witu wafwasenge mumtende wa Kristo, milimo yake, rusungu rwake, alafu pamoza na banja lake wakawa na mtima wa rusungu chomene kuvwira eklesia, kuvwira vantu vakupambana kuvwiranso amachalichi anyake vangoni kwaska vakwaya vakuzorozoro vakuti alafu vakiza ngani guest of honor tiza pano tikumbakulirana nawo. Onani umuchiuta wakuchitirana vantu vake, chiuta wakuonekana maso yayi kweni chiuta wakuoneka kwizira mu vantu, kwizira mu nchito zawo za rusungu, kwizira mu vyawanangwa. He onani vyawanangwa ivi vakampako mbale witu wakava na chinjeru chikuru chomene wakagwirisika nchito makora chinjeru chake zeru izo chiuta wakupasa vantu vake. So we learn about faith and reason, fides et ratio, faith and reason. So the important thing is to bring them together, that faith illuminates, faith enlightens reason, faith supersedes reason. Kwizira muchipulikano na chigomezgo tingava na zeru zinandi, tingava na ndarama zinandi, tingava na nkhongono zinandi, kweni chipulikano chikutisambizga kuti pataika vintu vyose ivi pamoza tivengi vake na vake nyengo zose. Utenga kutipasa vichi chituzi chakuti why are we here? Why are we gathered here? So we get the answer from the gospel. So the gospel gives us a picture of the disciples when Christ was crucified and died, and then they were in despair, they were not happy, they were afraid. So they were gathered in that kind of situation, and then Christ comes in their midst and says, peace be with you. So in difficulty moments, then we gather. In difficulty moments, we celebrate the Holy Mass, the Mass of Christ himself, the sacrifice of the Mass. In difficulty moments, Christ comes and says, peace be with you. Peace, peace, I give you peace. So the gift, that peace that we receive, peace, Elene is peace in Greek. It has a very kind of superficial kind of meaning, but maybe in Hebrew, shalom. So it means kukuwa pamoza, muwene na wene na chiuta, to be one with God. That's the peace that Christ gives, to be at home with God, to be at home with others, and also to be at home with nature. So Christ gives us that deeper meaning of shalom, of peace, and we get that meaning in difficulty moments. So here is something very, very good that we may need to know, that in the first day of the week, pazuara kwamba, zuara kudanka, they were gathered. This is where we get the why should Christians gather on the first day of the week? We are a people of resurrection. We believe. So musangenge va Krisitu vakupemphera pa Sabata. The first day of the week is Sunday, and the last day of the week is Saturday. So you find a small kid telling you 7 days make a week. So we only have 7 days in a week. So we hear that first day of the week they were gathered, and so gathered in large numbers. Okay, that's why Christians have to meet. We have to praise Christ. We are a people of resurrection. So we meet on Sunday in good numbers. Okay, then what do we hear? We hear that after, on the first day of the week, then Thomas was not there. He wasn't with them in Wakavapusha. Then after 8 days, yakati achumbapo mazuwa ya nkhonde na ya tatu, Thomas wakavapo. Which means after 8 days, which means that day was also a Sunday.
because only have 7 days in a week. So Thomas was with them. Then Jesus says, Thomas, come, zanga uone mabamba yane. What does it mean? When we don't gather together with our friends in large numbers in our churches, in our houses, or praying together, then we miss out. We miss out the blessings of the Lord. Vyawanangwa zaulere zambuye timasempana nazo ngati sitikumana ndi anzathu pamene akupemphera, pamene akubwera pamozi, pompesa Mulungu amabwera, Yesu Kristo amabwera kunena kuti mtendere ukhale nanu. Ndiye kuti timasempana nazo. Koma Thomas ujata kumana ndi azake aja basi kuti azake akumusa taiona mfumu. No? They were like shining out. We have seen Christ. They were proud. They were full of joy of Christ, having seen Christ. No. But for him, he was filled up with no anguish, filled up with despair, filled up with unbelief, to say, unless I have to see, I will not believe, So he was filled up with that kind of unbelief. When we don't gather with our friends, we are filled up in that situation. So when we come together with our friends, coming praise Christ, then we are filled with that joy. So the joy of experiencing Christ, being together with Christ, So tikuromba apa nachawanangwa ichi chakuziwa. So Christ says, peace be with you. And then he breathes on them, receive the Holy Spirit. Pokerani mzimu mtuwa. We have received the Holy Spirit. We have the Holy Spirit. Raph was baptized. By the very fact that he was baptized, he aligned himself with Christ. So tikapokera chawanangwa cha mzimu mtuwa. We receive the Holy Spirit. The beauty in the Catholic Church, we find that we have sacraments. Yeah. What are sacraments? They are not written in the Bible. What are they? That's why John says, there are many things. Read John chapter 20, verse 30 to 31. There are many things that Jesus did that are not written here. But these have been written that you may believe that Christ is the Lord, and believing in him you have life eternal. So there are many things that Christ did. We cannot find sacraments. But what are sacraments? Anyway, sacraments are, the lives, viruero, umoyo wa Yesu Christ himself. So we draw from the life of Christ, that Christ moved around and about, in the villages, healing people. That's why you have the sacrament of the sick. So the sacrament of the sick is not just drawn from anywhere. The sacrament of baptism, Christ baptized. Through Christ we are baptized. I baptize you in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. We become one in the Trinity. So, how about the sacrament of the Eucharist? We'll be celebrating the sacrament of Eucharist here. The sacrament, the bread. Jesus gives himself as the bread. I am the bread of life. Read the Gospel of John. I am the bread of life. You see, the sacrament. In the doctrine of transubstantiation, it's the doctrine of the change that happens. That we're not just doing drama. We're not just there wasting time. Christ is there. No. So our friend dedicated himself now and again going to church with his family and the children. Kuwa pamoja na kupokera sakramenti. Okay, that's very good. Confirmation, we receive the Holy Spirit. Confirmation, kukozga, takozgeka, mkozgeka, like that. So, shoot out pass of pambana. What do we see here? We see also the sacrament of matrimony. Matrimony is marriage. And the sacrament of priesthood. We are priests. From the people, then people are chosen to stand out and remind others, to come close to Christ. So they need to come together here and comfort one another. The need for priesthood, the sacrament of priesthood. And lastly, the sacrament of marriage. It's a sacrament of kukozga, sacrament la chitemwa, marriage. Marriage is not simply kungumangocheza, banja sikungocheza. These are things that are put for us to help us to be saved. We're supposed to help each other to journey, a journey of faith.
kuti tikasange chiponosko. So Maggie, you have escorted your husband to the doors of salvation. Cherish the good times and the children that you have had. This is what the church is there for, praying for you. No, the love, the school of love. Cherish all those moments and pray for your husband, that there he may dwell. So we also have that courage to assist one another, kuvwirana, kusambizgana, kukhala umoyo wemi, kugokerana. Pakugoka, man, it's clear. I give you ngumparirani kuti mugokerane, para mwagokerana zakwananga zugokereka. So sacrament la kugokera, sacrament of repentance. Do we need to go for confession? Yes, we do. Yeah, tukwenea kutokapokera sakramenti la kurapa chikwa para tagokereka zakwananga zitu kuchanya zagokereka. Ipo mabale bani pa kumperekezga mbale wetu tikusambira vintu vinandi. Tikusambira umoyo wa chipulikano, umoyo wa kugutika ntchito makora, chuma chitu, ngongono zitu, zeru zitu, kukuzga zinara shiuta wa kuoneka maso kwizira milimo iwemi iti kuchita zuba na zuba. Tenti mulombere mbale witu kwiniso kukumbuskana kuti zuba na ili lifikenge tiwe bantu bakusopa kuba wakavargargasha akamba titi urgarga ubaya somba cha chibaya somba njilepa. So tiwe na umoyo wa kutemwa chiuta na kusikepirana na chiuta na kuwa pamoja naye. Amen. Pa nyengo ya sono tikuluta kuchigawa cha nkuzomera kwene tiyo yengelombo la kupulikira kwa apostoli. Kupulikira kwa apostoli. Ine kupulikira chuta dada mkubono sose. Uyo wakalenga chalo cha kuchanya na chalo cha kanokasi. Ndipo Yesu Kristu mwanakeka mwitu. Ikaikika mdumbo na kongono za mzimu tuwa. Wakababiwa mamalia Filipo. Wakamsuza kwa Pontio Pilato. Wakampaika pamvinjika. Wakafa. Wakamika mtindi. Wakanjila mlimbo. Machero yake wakauka kuwakufa. Wakakwelela kushanya. Wakala kuokola marielo la chuta wa dada wa ngono zose. Wizengeso kuzakaeruzya wa moyo na kufwa. Ndeula mpulikira msimu tu. Eklesia Katolika mtua. Mpulikiraso kuti watuwa wakulikana. Sakwananga zukokereka. Wakufa wa ukenge. Ulipo moyo wa milaila. Amen. Tieni mwambumba ya chuta tupeleke mawelero itu kulombela wa moyo na wakufa. Fumo chuta wa ngongono zose musungilire wa Kristu muchipulikano na umoza. Taweya mutipulike. Taweya mutipulike. Warada warusungu mutase charo chose kumparaniko ya nkondo. Taweya mutipulike. Taweya mutipulike. Dada chuta rongorani lusungu kwa wali mu visuzyo vya njara, ukavu, vitima, matenda na usokwano. Taweya mutipulike. Taweya mutipulike. Fumu mwana winu Rafu, uyo pa ubatizo wake wakayamba umoyo wa muiraira, pamoza na mwana winu Yesu Kristu, mumukazike mchimwemwe chinu. Taweya mutipulike. Taweya mutipulike. Fumu mpembuze na kumisese tonse tilipa vitima. Taweya mutipulike. Taweya mutipulike. Mwa Yesu Kristo fumu yitu. Amen. Tafika pashigawa cha uchipereke vya masozi. Tieni tuovirane kuti vya masozi vitu tichiteko mwaluwiro. Tieni wa Kristu tieni gawane mbali za tiendeko mwaluwiro. Wakwaya sumu. Mwefumu tembalitu masozi zinalilo la kuzirwa masozi.
bwerani mwabale kuti sembeyane na inu ipokerereke na chiuta wadada wa nkhongono zonse. Ena mfumu ipokereke sebetui maukoima kuti tunake litusike na kushindikika makuti ugeize na ikeza yose utua. Fomo pakutamira lusungu kwiza mwampu na japereka pagome lino litua kuti na nkhongono za kutozga za chawanangwa chinu nase tisukike na nkhongono za mthondwe uu mwa Yesu Kristo fumu yetu. Amen. Fumu iwe namwe. Yesu na mzimu winu. Ezgani mitima inu kuchanya. Aikweza kwa fumu. Tionge fumu chiuta witu. Na kukumbikwa na kuendelea. Enyanja kumbika na kwenera nadi ni mlimo wa chiponosko chitu kuti nyengo zose na pamalo pose tipeleke viwongo kwa imwe fumu wadada watoa chiuta wa nkhongono zose na wamwiraira mwa Kristo fumu yetu pakuti iye nchiponosko cha chalo chose umoyo wa wanthu wose ndiposo chiuka cha wakufwa. Mwa iye chiwulu cha wangelo chikulambira uchindami winu na kusekerera pamasopinu kwa mwiraira. Mazgo itu tikulomba ya kumane na yao musumu imoza ya malumbo apo tikuchemelezga kuti ndimwe watu wanadi imwe fumu funda ya utuwa wose. Ndeula tikulomba tuiskani vya wanangwa ivi pakutuma mzimu winu wike ngani jumi pa ivyo kuti vizgokele tupi na ndopa za fumu itu Yesu Kristu. Panyengo iyo wakapelekekela na kuzomela kunjira mu visio vyake, wakatola chibama na kupeleka viwongo, wakachimenya na kuchipeleka kwa wasambili wake na kuti
pokani mose na kulya, pakuti ili ndi thupi lane ilo lamperekeka chifukwa cha imwe. Ndeulapera wakati walya wakatola nkhombo, wakaongaso, wakaitulisika na kuipeleka kwa wasambili wake na kuti, pokani na kumwamo Mose, pakuti iyi ndi nkhombo ya ndopa zani, ndopa za pangano lipya na la mwiraira, izo zamtikira imwe na anthu kuti zakwananga zigokereke. Ndeula silenge kuti munikumbukire. Vya mchindindi vya chipulikano. Ndeula isapo tukondwela chikumbusko cha nyifwa na kuuka kwake, tikupeleka kwa imwe fumu chipama cha umoyo na nkhombo ya chiponosko, kumuongani pa tuzgola kuwa wakwenerera kutitiwe pa nthazi zinu na kumteterani. Mwachipepula tikulomba kuti pakusangana mthupi na ndopa za Kristu, Mzimu Mtuwa watunganye pamoza. Kumbukani fumu eklezia winu wakutandazika muchalo chose, ndipo mumufiske kuchitemwano cha kufikapo, pamoza na Francis Papa witu, John Lane episkopi witu, Yohani episkopi muovuli wake, vaepiskopi wose, vasembe wose na wakristu wose. Mukumbukeso muteveti winu Rafael Kasambala, mwene uyo mwamichema kufuma muchalo ichi kwiza kwa imwe. Muzomerezye kuti iye uyo wagabanyana na mwana winu munyifwa yake, wazakawe naye pamoza mukuuka kwake. Mukumbukeso babali bitu abo bari kupumula na chigomezo muchuka cha wakufa, na wose abo bari kufa mu lusungu lwinu, bapokere mungwero wa chisio chinu. Tabeya mulite lusungu tose kuti pamoza na Virgo Maria watumbikika nyina wa Chuta, na Yosefe watumbika msweni wake, pamoza so na apostoli watumbikika, na watu wa wose awo wakamgonusana imwe pano pasi miwilo na miwilo, na seso tibe wakwenerera kwa wahalili wa umoyo wa miraira, na kuyaka mtumbika na kumchindikani mwa mwana wenu Yesu Kristu. Kwizira mwa iye ndipo pamoza na iye ndipo mwa iye, imwe Chiuta dada wa nkhongono zose mumoza wa Mzimu Mtuwa, uchindami wose na thumbiko lose ndi vinu panyengo ya mbula kumala. Wadada witu muli kuchanya, ufumu wenu uise
kumba kwino kuchitike pano pasi umochira kuchanya mutipe isero chakulachicha lero mutipoke ise avananga zitu unasekutomera avananitu mungatozanga isembezeka kweni mtase mutitaske fumu tikulomba kuhenu liwose mwanangwa mtipe mtende mumazuwa itu kuti na uvwili wa rusungu rwino mutiponoske kusakwananga na maonono ose apo tikulindira chigomezgo cha kutumbikika na kwiza kwa mtasi witu Yesu Kristu. Fumu Yesu Kristu imwe mkaphalira wapostoli winu kuti mtende nkumulekerani mtende wane nkumpani muleke kulawiska zakwananga zitu kwene chikulikano cha eklesia winu ndipo mwanangwa mpe mtende na umoza kwa kuyana na khumbo linu imwe mukukhala na kuusa panyengo ya mbula kumala. Mtende wa fumu uwe namwe nyengo zose. Mwanambelele wa Chiuta aonani mwanambelele wa Chiuta, aonani mweneyo wafumiska za kwananga za mchalo tina mwawi ndise sono tuchemekera kuchipikiro cha mwanambelele. Tafika pachigawa chapokera fumu Yesu musakramenti la Eukaristia. Pano takumanapo takupambana ndipo tikupempheka ise tipokerenge sakramenti la Eukaristia ni sepera cha wakatolika kweniso tano zieka makora yeho chomene.
ng'ombe. Wadada Chiuta taleleka na chakulya cha kuchanya icho chikulera chipulikano chitu na kukuzga chigomezgo chitu na kukozga chitemwano chitu. Taweya fumu mutovwile kufukafukila Kristu, uyo ni chibama chitu chenecho na cha umoyo na kulimbalimba kulondezga mazgo inu awo ya kufuma kwa imwe mwa Yesu Kristo fumu yitu. So ndapangizika ndakubanja kuti panyengo ya sonu tijali mbwe pawengi vakulongolo. So mosi mwi mlongolongi longoloni mwakudumua vuwa anyaka atenele soku wele kwa lingu blanta ya tanungu akafiki nyingo ya mamba mkokota pacha. Fumu yiwe namwe wamtuiskeni Mose Chiuta wa nkongono zose wa dada mwana na mzimu mtua mukali na mtende wa fumu tije pasi tivindondomeko. Kwepani ndiko bila kumbuyo kuti kalibata pang'ono zikomo kwambiri ampingo motsogozedwa ndi afather athu. Pano ndipereke ulemu ofunika kwambiri kwa Right Honorable Harem Kandawire amene ali Vice President wa chipani cha Malawi Congress Party, komanso ndi nduna ya zachitetezo amene akuyimira a President a dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera, komanso ndipepese mwapadera Mai Magi Kasambala ndi ana Cornelius Wanozia nditazizwa. Ndipepesenso mwapadera a former Vice President amene mwina pepo mpano Right Honorable Kumbo Kachali mwachoka kutali uku kunzimba kumsatira mwana wanu. Komanso kupepesa kwa padera ndipepese a Speaker a nyumba ya malamulo Right Honorable Catherine Kotani Hala mwana wako nkuno amene somasatira mbale wanu kuti mukamuone kuti wagona pati. Komanso kupepesa kwa padera kupite kwa anduna azamaboma ang'ono ndi mgwirizano Bambo Chimwendo Banda amene somachoka komwe kulilongwe kusatira mbale wanu sichifukwa cha unduna okhayi koma mwaganiza ndithu kunsatira mbale wanu kuti mukamuone pamene wagona. Panonso pali aku judiciary ndaona Bambo Honorable Madise amene mwayimira a judiciary nanunso mwabwera muli nafe pompano mulandire kupepesa mwapadera. Pano pali a former attorney generals komanso mwapadera ndipepese nduna zingapo zimene ndikuziona kumbuyoku mulandire kupepesa kwa padera chifukwa cha kupezeka kwanu pano kuti mwadzamperekeza mbale wanu Rafael Kasambala. Komanso kupepesa kwa padera ndalina kale ma former attorney generals angapo alipo mpano mulandire kupepesa ndithu. Komanso IMP adera lino mulandire kupepesa mwapadera ndithu kuti mwaluza mbale wanu. A DC akunkhata beko no Bambonewa pepani kwambiri kuti
chipilala chanu ndi chimene tikuchiperekeza lero. Oyimira ku mtundu kwa Kasambala, Bambo Beni Kasambala ndi amayi akunyumba kwanu pepani, komanso Reverend Father Andrew Chunda, a moderator, ndi onse ampingo wa Catholic amene muli nafe pompano, a senior chief Timbiri amene ali anyaje anthu akatakhalai pepani mwapadera, komanso Sister Gigina pepani, Sister Agnes, komanso achaledi aku St. Montfort, Mai Gombeza, Mainso Chisale, komanso tili ndi atsogoleri ena akumipingo yosiyanasiyana ngati Livingstonia Synod, tili ndi Reverend Kamusa, Synod Moderator elect, komanso tili ndi Reverend I.V. Muhone, a Deputy General Secretary, tili ndi Reverend Dr. O.P. Mazunda, a former Synod General Secretary, komanso ndaonanso Dr. A.M. Matiangoma, a former General Secretary, komanso ndi onse amene mwabwera pano kudzaperekeza m'bale wathu, malume athu, mchimwene wathu, mkulu wathu. Pepani pepani, mmene anenena Alisha kuja kuti nthawi ino ndiyo zolankhula, ndikupempheni kuti amene mulankhule ndithu ndikochepa kuti tigwirane ndi nthawi. Panonso pala asilikali amene atenge mbali yawo, ndiye tiapasenso mpata kuti apitirize kugwira ntchito imeneyo. Mundikhululukira anthu akunkhatabe kuti ndizilankhula chichewa, andithandizapo nzangayi. Kulankhula chichewaku nchoti tikuthokozeni anthu akunkhatabe kuti munabereka mwana malo moti agwire ntchito kuno kokha, wagwirira ntchito mtundu wonse wa dziko la Malawi, nchifukwa tikupezeka pano kulankhulanso chichewa. Uyu sanali munthu wamba iyayi, nchifukwa amaona anthu feta sonkhana chonchi zimachitika, amaoneka kamunthu kakang'ono, koma pa zintchito zake zakoka anthu osabwera pano. Tikuyamika kwa basi kuti Mulungu anatipatsa nyamata ameneyi. Chonena tilibe pano, ndiwapemphe akubanja kuti abwere kuti nawonso alire nafe limodzi. Bambo Kasambala Chirwa, mubwere kuti mulire nafe pa nthawi ino. Amene akuyimira mtundu andipatsa apa ndi Bambo Beni Chirwa, sindikudziwa kuti alankhule ndani, tichite mwachangu posunga nthawi. Pepani ivi tabwera pano, choyamba ndifuna ndipereke ulemu utsogoleri wa dziko lino, a Vice President ndi a President of the Republic of Malawi. Ndi nduna zonse zabwera pano, mafumu onse abwera pano, ndi onse antchito za boma, nonse ulemu ukuyenerani. Ndi achibale nonse, ndi nonse mwabwera pano kuti muzakhale nafe pa nthawi ino ifa nanu ndifolera kwambiri. Mosataya nthawi ndi kuyimira banja la Kasambala. Ineyo ndi bambo wake wang'ono wa Rafu Kasambala. Tili tithokoze kwambiri sinali kuyembekezera kuti tikhala choncho,
despite kuti lero nthawi yakuti kuli mvula. Ndikhulupirira kuti sikunaka kuti kuli bwinobwino kulibe mvula pano sitikanaona naye. Ndiye tikuthokoza chokubwera kwanu kuzakhala nafe ifeyo pa nthawi ino yovuta. Ubambo banja la Okasambala, banja la ozangavera bano mfumu wathu Chijere, tikulira antikuthokoza chifukwa cha zonse mwachitira pa nthawi ino yozovuta. Kunakhala kupanda inuyo ifeyo sitikanakwanisa chifukwa ife tafa kwambiri. Rafu wagona koma amene afa kwambiri ndi tasarako chifukwa ntchito zake zimene mwana wathu analupangira banja la Okasambala, ngakhale ndi ena otisungulira chakuti lankhule mbwe tisowa. Ndi mwana anali osasankha, anali kuthandiza aliyense. Zina zimene Rafu achitira anthu ngati kuti ngabe tikhale pano kuti aliyense ayankhule sikulosirita osatha zimene Rafu Kasambala achitira dziko lino. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, tithokoze chifukwa chosunga nthawi. Pano ndiwapemphe bambo na mizinga amene akuyimira kuchikazi kuti nawonso tili nawo limodzi. Ndiperekenso kupepesa kwa azipani zina ife ndaona bambo Kamuzu Chiwambo alipo mpano ndiye na onse pepani. Maulemu aperekedwa kale. Ife akuchikazi tilibe mawu ambiri, kwathu ndikulira. Timati ndinene mawu awa. Rafu Kasambala anachoka poti ndi mlamu. After 25 years or more of kukhala kwabwino, a very harmonious and a very cordial relationship imene takhala nayo ndi Rafu ngati mlamu, ngati mpongozi, tinachoka poitanizana kuti mlamu uyu anali mchimwene wathu. Mmene ayankhulira akuchimuna zonse zimene amapanga Rafu kuchitira anthu ena ngakhale kuchitira ife amene akuchikazi zinali zinthu zokuti sitizaziwala, koma chachikulu tinaphunzira kukhala bwino ndi anthu through chikhalidwe chake cha Rafu. Rafu amalimbikisa working hard muchina chilichonse. Rafu amalimbikisa kukhala mwachikondi, komanso kwakukulu kuthandiza munthu amene anali osowa, amene anali mavuto. Rafu samayang'ana kuti uyu ndi mbale wake kapena ndi nzake. Rafu would help anywhere pamene waona kuti pali chosowa. Ili ndi phunziro lalikulu limene tisunge ndipo limene tatenga kwa Rafu. Tikukhulupirira kuti as we remain, we will honor him, we will honor his legacy by trying to continue moyo umene Rafu anatiphunzisa. Akuchimuna anzathu tikulira limodzi. Ife ubale uwu sikuti wathera pano, pali ana, koma ngakhale pakanakhala kuti palibe ana, chikondi chimene munationesera ife akwana mizinga, ubale uwu sumayenera kutha, ndipo ubale upitirira. Zikomo kwambiri. Pepani bambo Mkandawire mundikhululukira, antundu wa Chitonga ndi umene masunga tradition kwambiri. Sitimafuna tizidumpha, ndiwapemphe akwachirwa kuti nawonso abwere pano alire nafe. Ndiwapemphe kwachirwa abwere kuti nawonso alire nafe. Ngati ali pafupi.
pepani ndisanayambe china chilichonse tipemphere. Tate wathu wokonda, ife ana anu mwationa tili chete ndife otunthumira mmitima chifukwa cha m'bale wathu amene wagona. Tifuna tikuyitaneni nthawi iyi tate wathu kuti mubwere mukhalepo mpano mutitonthoze mitima yathu. Ndichope chikwa ife chikachitika, koma inu mukakhapo mpano mutitonthoza kena kalikonse kakhaka ulemerero. Mulungu wathu ndinu wokonda, ndife ana anu ochimwa, koma tikautulani nkhawa zathu mmatimva. Mulemekezeke tate wathu kuti mwatimva. Zikomo chifukwa chakutimva mwa Khristu Yesu. Amen. Makolo, ine ndikufuna ndikupepeseni. Tipepesane wina ndi nzake pa chifukwa cha chimene chationekera. Monga mwamva kuyambira ku Blantyre anthu akhala akuyankhula zabwino zokhazokha zimene mnyamatayo wakhala akutichitira. Palibe amene wayankhula choyipa china chilichonse, kaya wakuchibale kaya si wakuchibale, aliyense wayankhula zabwino zokhazokha. Zikuonetsera pano kuti zazikulu zimene wachita moyo wake ndi khwimbi limene labwera pakati pathu. Pali mafumu, pali olemekezeka osiyanasiyana, antchito za boma, mabizinesi, kuchokera mitundu yosiyanasiyana, kumwera, chigawo chakumpoto kuno, chigawo chapakati. Ubwino wa munthu, ntchito za munthu zimaonekera ndimene tikuoneramo. Mulungu alemekezeke pakulola kuti Rafu akagone. Zikomo kwambiri. Pano ndipempha zizwa kuti mubwere mwalire bambo anu. Hello everyone, my name is Tezizwa Kasambara, third born of Dr. Raf Kasambara. My father, my twin, the greatest of all time. Firstly, I love you. Without you, my life would be nothing. We conquered the world as a family, with you as the driver of the team. You shall continue to being the driver, just as our guardian angel. Today, Malawi has lost one of the greatest men, one who wanted change for the better, one who would rather help someone else than themselves. And if any of you were there to witness it, thank God, because he was truly a miracle worker, not only in the courtroom. Dad, your work ethic was one of a kind. I know someone who pushed me to do more from the heavens. My twin, I can't forget mentioning how when I was on a drip, you also were on a drip. Although Dad was an intellectual, we enjoyed our football together. Nothing will ever separate us, including you joining heaven. Ladies and gentlemen, we gather here to lay to rest a remarkable man, Raphael Kasambara. His journey in this world has touched countless of lives, and the love and respect he gathered are evident from the overwhelming welcome while his remains received at Zuzu Airport. We had spoken about this day before, and while it was Dad's wish to be buried in Blantyre, we had ultimately chosen to honor him here in the northern region, his hometown, where his parents and sibling also rest. I believe if he was here to witness the heartfelt welcome and the outpouring affection at the airport when his remains landed, he would have wholeheartedly agreed with this decision. After that moment, some of us are done mourning. We're celebrating a life now. As we say our final goodbyes, let us remember the legacy of kindness, strength,
resilience, and love that he leaves behind. Let us honor his memory by carrying forward these values in our own lives. Thank you, all of you, for being here to pay your respects and to celebrate the life of my father. Your presence and support mean more than words can express. May his soul rest in eternal peace. Thank you. Zikomo kwambiri ndiperekeso kupepesa mapadera kwa bambo Chihana amene muli president wa Ford ndi vice president wanu amene munafika pano ndi wapemphe olemekezeka a MP adera lino bambo Jione kuti nawonso abwere apereke madandolo awo pa nthawi yovuta ngati imene. Bambo Jione. Eni ndikambe ngichitonga ndiriyengi mchitonga chakwamba ndipepesi kwa a vice president va MCP wo vaimia a president vacharu chinu Honorable Hale Mkandawire. Ndipepeso kwa a former president Right Honorable Dr. Kumbo Gachare. Ndipepeso kwa a speaker wa nyumba ya Malamulo wenu wote na upanu Amagotani kwenda onaso maimpi ya nyangu iyo yatuwa makonsuense ya pambana kuza panu kuzitirizga nao waronde kupepesa kwangu. Ndipepesi kumajaji yose yoye panu pamoza so ndi maroya ngonge panu kutata ya Mnyau Love Kasambara. Ndipepesi kwa senior chief Timbiri mweneku wa mtunda unu pamoza ndi mafumu ngenu ngosi muronde kupepesa kwangu kweniso ndaona ma senior chief yanyawu yoyazo tuwa muboma lino nkatape kuzaliza agogo senior chief Timbiri pamoza so ndimatie wose wowe pano. Ndipepesi kwa ama ndada anyamata ndasungwana Stepano kweniso ampingu stiendesa mwambu ndi anchitu za boma wose wowe pano tosi tironde kupepesika kwangu chakwamba ndokumba kupepesika kwa Makasambara pamoza ndi vana va maremu Adolf Kasambara. Ndipepeso kwa papi wao pamoza ndi azikuru ndi azivurwa va Adolf Kasambara. Chachivi ndipepesi kwa senior chief Timbiri njifukwa uli ndazunuwa zina ra senior chief Timbiri njifukwa chakuti pambiri ya munu Malawi
mone nkunena kuti kunu kunkhatabe munu mkonsuwese inu mungutuwa munthu yumoza mweni wangwamba upanga valo muno Malawi Otoni Ching'oli Chirwa tozi tiziva mbiri za mamba zenzo Otoni wangupanga muno Malawi. Chingumnozge chiuta panyengu inu muma loya yeno wangu tipasa munkhatabe kweni ukongwa mkosuwese munu pa utipasa Adarafu Kasambara kuto ntchito zenzo Adauton Chirwa angugwira istene kumkosuwese munu tenga ukondwa ukongwa chifukwa chakuja ndiroya semu Adarafu Kasambara. Ndikumbukia ini ponda winanga wempiu muntu wakwamba wakundipanga congratulate wenga Adarafu Kasambara tiziva mvurumu au tipemba tavantu kunena kuti akumbanga kuima UMP chifukwa chakuti wenga muntu wamasumphenya kweniso wachitukuku makaboni yaripo lafu wachita vintu vikuru muno mukonsuwense panena po wakumanga secondary school chochingana mwakuti muntu uyu wenga wakwanja masambiro kweni mbiri yake ya masambiro yake ndi ntchito yake ngabira majiwa kacha lafu wenga loya wanthazi muno Malawi wachita vinthu kuru wenga visanji wenga muntu wakovya anandi nchifukwa chake msana wale taona kuimbira vantu laza pano kuzipereka umboni kumperekeza rafu kuti wakaguni mumtendere amanda da apa istata ya buku la zero tata ya so muntu wachitukuku iyi ndirosi ikuru ukongwa muno mukonsuwense ya Nkatabe Northwest kweniso ndirosi kubomarosi ra Nkatabe ndirosi kunu kumpoto chifukwa tata ya muntu pavosi ndirosi mucharu chinu cha Malawi lafu Kasambara wenga muntu yumoza mweniyo walimbikisikanga mudauku watonga tosi tikoza kusimikiza kuti pepo sirafu walanga smart muchanda mweneku mutonga isi tiva kudandaura kuno ku Nkatabe Northwest itaruza muntu yo wenga wakuzirwa tipembe kunena kuti mzimu wakulafu ukausi muchimangu ye ukongwa zikomo kwambiri ndiwapemphe Bambo Gondwe amene akuyimira Law Society kuti abwere nawo apereke kudandaula kwawo pa imfa ya Rafu.
pepani a Minister of Defense amene mukuyimira mtsogoleri wa dziko lino, pepani akubanja malingana ndi nthawi maulemu onse akhale malo mwake mmene mafotokozera kale a Master of Ceremonies. Ine ndikuyima pano malo mwa President wa Malawi Law Society. Mafumu mundilole kuti uthenga omwe andituma Malawi Law Society ndiyankhule mchizungu. Today we honor the life and the legacy of Ralph Kasambala. His dedication in upholding justice, advocating for the rights of the marginalized, and fighting for what is right is what makes us remember him the most. His unwavering commitment for justice is evident in his deeds. Ralph was not just a lawyer, but an advocate for those who needed a voice. His commitment to serving others was truly inspiring. Hardworking and knowledgeable he was. Ralph used the law and constitutional order to consolidate political rights for everyone. Because of his deeds, he has taught us and the people of Malawi to do more than merely talking about delivering economic transformation and freedom. He has challenged us to be champions of progress by using the law. We are therefore invited to do something about the economic challenges we are meeting as a nation, having enjoyed the political freedom the likes of Ralph Kasambala championed in the last 30 years of their life. You remember one of the important cases, the state versus the president of Malawi Ex-Parte Law Society. One of the lead lawyers who challenged the ban on demonstrations was Ralph. This shows that Ralph indeed did his part as a lawyer for us to fully enjoy our political rights. Ralph was not just a good advocate, he was also a leader. In 2003, Ralph was the president of Malawi Law Society. He was Attorney General and he was also Minister of Justice. Just before his demise, Ralph was writing a book on civil procedure, and he was in constant touch with the president of Malawi Law Society. The president therefore calls us as professionals to be the doers of the law, so that the legacy of Ralph is not in vain. Senior Counsel Ralph Kasambala, you will truly be missed, but your spirit will be in the hearts of many of us who had the privilege of knowing and interacting with you. Rest in peace. Your memory will be cherished forever. Amen. Bevani alankhula mchizungu kuti munthu zitanthauzira zovutirapo koma mwachidule angoiponyera kwakuya awa aiponyera gemu iyi kwakuya ndi zimene amachita Ralph. Anali katakwe, anali chipilala, osaopa ntchito iliyonse, kutsogolera ndi zina zonse zinali mwa munthu amene. Ndi apemphe bambo Kalekeni Kaphale amene ntamva dzulo kuti mkalasi amapikisana wina 1 wina 2 wina 2 wina 1 sanachoke bulutu uyu anachoka mamuna. Mkalasimo nambala 1 kupikisana ndi Kaphale, awiriwa ndi anali mashasha. Mkalasimo ndamva dzulo Akaphale bwerani apo. Akundikumbutsanso kuti katakwe oyambira kupeza distinction. Ka distinction ndi chani kaya pa malamulo anali amene iwe. Zikomo kwambiri. Tipereke maulemu kwa onse amene ayenera kulandira maulemu pano, mmene list jana iwerengera Honorable Makande
mungomva kuti ndayibwerezanso nane. Ndayima pano kuyimira anthu amene tinamaliza law school chaka cha 1991. Tinayamba limodzi university ndi Arafu Kasambara, malemu Arafu Kasambara chaka cha 1986. Chaka chimenecho iwo adakhonza 7 points, inenso nkutero. Chakomana kumene kuja tinakhala nongati pachichimwene. Chifukwa chaka chimenecho anthu amati amaloza anyamata awirife. Pamene paja tikambirana kuti kodi ndeti ngatani. Chifukwa ndi mapoints amene munthu kanatha kuphunzira china chilichonse chimene ukanatha kuphunzira. Koma tinapanga seto kuti tiye mphanga tiyambwana tikaphunzire law. Ndiye tidafika kumene kuja ndi azilongo athu ndi anyamata athu azichimwene athu ena. Ndiye malemu Kasambala ndi amene amatigwira dzanja, amene timanthamangira pambuyo. Sadali munthu wamba. Anali nyamata wachidwe ndi maphunziro odziwa kuti nkhani tafunsidwali, funso tafunsidwali, issue yakuti, issue yake ndi yakuti, solution tikapeze pakuti. Ine ndikaona malemu Rafu tinali ngati ma twin brothers. Chifukwa zambiri amatitsogolera ndiwo. Adapeza ntchito yoyamba ku Savjana and Company, anati ndisapite ndekha mphanga tiye tipite limodzi. Ndi adatilemba tonse anthu awiri. Nyumba yogona timagona nyumba imodzi. Mpakano ataona kuti akoma ndikapitirize kwina ntchitoyi. Koma utsogoleri wawo pa moyo wanga ndi pa anthu onse amene tinali mkalasimo udapitirirabe, chifukwa kenako adadzakhala atone jeno idenso nkutsatira mbuyomo. Adadzakhala senior councilor ifenso nkumatsatira mbuyo. Mmene zimachitikira mbuyo monse. Koma chachikulu kupatula kuti Akasambala he was a very gifted individual, ndithokoze kuti mukukula kwathu konse adatitsogoleranso kukonda Mulungu ndi kukonda kuthandiza anthu ena makamaka ovutika. Ndi nthawi zonse tikamakomana, last week inso ndi mawikendi nawo tinacheza nkumakambirana zopitiriza sukulu ndi zina zotero. Koma chachikulu nchoti tikacheza ngati lira Mulungu, lira Sabata amveke mawa tundiyenera ndikatani ndikapemphere. Kukondanso banja lawo ndi ana amene panopo ndingati aziphwanga atisira bambo chitsanzo chabwino. One in life doesn't just have to be ordinary, one doesn't have to be average, one has to continue education, one has to lead. Let's follow his example as a leader in the community, as a leader in whatever he has been doing. For me and for all my classmates, Ralph will forever remain on our hearts, on our minds, as one of the gifted sons of Malawi, one of the gifted sons of Nkata Bay. Ndiyenso china ndinene pano. Sitimangotero twanafe. Timatero kukhala ndi nzeru zotero tikakhala kuti tikuleredwa bwino mmakomomo. Bambo ndi mayi alipo sanasiyane, akutipatsa chitsanzo chabwino, akutilera bwino, tikakhonza kumatilimbikitsa. Kwa onse amene tili ndi ana, tikhale ndi chitsanzo chimenecho kuti ana ukamalera bwino amachitanso bwino mmoyo. Chifukwa pakhomopo mukamakhala kukangana kukwichizana, ananso zimenezo zimakhudza, samatha kupanga realize potential yawo imene angathe kupanga realize. Ndiye iyo ndi example imene naitengera pa family ya kwa Ralph, inenso nakulira mwanjira yomweyo. And for the children, for my young brothers there, they have been lucky that they have had their father until this sad moment. May the soul of my dear friend
Ralph Kasambala rest in eternal peace. Thank you very much. Ndiwapemphe olemekezeka bambo Madise ajaji aku Supreme Court kuti nawonso abwere kuti alankhule. Honorable Madise. Pepani akubanja, pepani ampingo, pepani mafumu onse amene muli pano, pepani anzathu aku MDF, maulemu ndi mujana kambira a master of ceremony sitibwerenza maulemu akhale m'malo mwake. Ine ndayima pano m'malo mwa Chief Justice amene akanika kuti afike azakhale nafe. Iwo ndiwo dandaula kwambiri potaya Senior Counsel Ralph Kasambala. Lawyer kuti aziwike kuti ndi lawyer, bambo Kaphale andichitira witness. Nkhondo ya lawyer timamenyera ku court. Ndiye amalemu akasambala nkhondo ya lawyer amamenyera ku court. Ndipo Chief Justice ndo dandaula poluza Senior Counsel Ralph Kasambala. Mawu amene anandituma ndiopepesa kumayi Kasambala ndanyamata amene mwasala macourt kuno ku Malawi kuyambira ku magistrate ku high court pano tine majaji amene nawonso afika. Tonse ndife olira poluza nzathu lawyer amene amachita practice ku makoti, ku magistrate, high court, ku Supreme Court. Mzimu wa Senior Counsel Ralph Kasambala uuse mtendere. Zikomo kwambiri. Ndiwapemphe akumdauko wa Tonga kuti abwere pano nawonso tiyena ulimodzi. Yes, I will make it. I'll make it. Bonani ada imwe mwaimia president wa Charuchidu. Bonani gogo charo senior chief timbiri ndi vyembe vidu vyose. Bonani kumphara ya nyifwa ndi mbumba ya dandi ama Kasambala. Protocol observed. Ine kuja yumoza wamda okuwa Tonga ngemwe limo wakutimia kumphara ya malangu adachi woni mwasi wakambia kuti waberewe tingishitonga ine nane ndirondonge nthowa yeniyo. Ifwi wamda okuwa Tonga nchakwenere limu kuti tili munyido Raphael Kasambala SC. Chifukwa chake ndi ichi motu kulia wampupuka chinanga uli tukusambira kwene takumbukanga kotukutulia kuno kwidu kunkhata kuutonga mwakuti mwenimo upu ungwambia muvyakava kuvulivo tachitiyanga tosi limoza pano tivaso wengi
chifukwa cha vyawananga vo Yehova wangu apasa vakweni va ife wamda kuwatonga tapindua navo vinandi ndikambi ichi adawa mwenimo wakabalia kuwalele kupereka chovyo kumda kuwatonga kwengo kwambura kusuzwa kwa kuyiu kupereka waka mbwenu muntu sonunade mwenimo Bible kambia kuti andiye sene ndipasene yo atipasanga ndipuchiwuta yewa atumbika ngaso ukongwa mwavyo ifuteva kulia adawa ujazi wa mampa mo wangu kulia kuleleke ndiba papi wawu pamphara ndikugomezga ndikwanja utonga wawo chinthu chakuti tikambepo yapa ndi ife kuno kunkhata tendi Parktown Band yoyitenda charuchosi kwenanganya wakuti akambi agomezga kuja ndi accordion pa chizungu tititi accordion pa chitonga adawa mukwanja honara ndika viniru kamaganda angupereka ndarama ku Parktown Band kutaka guli accordion because chifukwa chakuti munyengu ni nyengu mwamsani accordion yuwa wa mara so apa Parktown ndi accordion wa mamba so wanyidu so wamda wa Parktown ndi wamda titenere kukumbuka vyawezi venvo atichitia ifu takulia ukongwa kuzomba ndi ku Blantyre ku chigawa cha ku Malawi ifu ku South titiri ku Malawi pachitonga chetu asani kwezo wara uchanda mweni mwakambia ndikusati atora nengi anganya wapa mtundu wawu waukasambara umanda atuza kuzibevuka ndikuponya adava kutumbikika kwa manyanda kaya kwezowara kuzomba nge mozowara zidu zakwasana ndi ifu kunyumba idi ya usaka mwanangwa uyu mbwenu watumiza mahama nyengu yiya kwenga mahama ara mbwenu ngatuza vakukwatiska akwera kaya mushita celebrate vyaka vomwa jaria mtengwa mbwema Mercedes atitumiyanga dawo mwakuti mwavyo titenere kuwakumbuka kuwalia kweni chindu chimoza so chinyaki chondingasazwe yapo nchakuti muntu wakusambira ndipo pauchezga nawo tachezga na vadawo kuti uyu munyedu ine chinanga ununkwera ukongo masamu kweni munyango uyu watindi jumpa kuzemerezga vya zeru venevo chuta unga patsa ndipo taona anga nchitu zawo mwavyo vana vidu tishalera yenga model yakuti tikambe kuti mutaona vada arafu kasambara mwene makusambiria muntu wakujipepua kweni wakwanja mdauku wakwanja masambiro sunu mwavyo adawa kutumbikika ndi mariendi ichi zana tenga ku airport peripo ada amava kutumbikika right honorable speaker tarondiri yanga chizizeme ndimbomba yosi yatuwa ku Blantyre teketi tikambe ichi mukatuongiyeko boma la chita chintu chikuru kongwa kuti widu wasa pandege tichikumbuka muvurimo adagogo senior chief Timbiri pangwatika sumu yakuti tiri atimbiri boma yazipereka nyifwa yawo pandege mbweta kumbuka kuti awa boma yiri latichitia chimango pamwenga kundazi ndi pembu sono Adam bwana mkubwa DC vitu anganya asemu yawa mwenimo waseweze nchitu mcharu ichi kutukuwa chigawa chidu chakunu kwa Katimbiri kweniso cha Malawi akumbika kuti kundazi deketi kundazi wakajeni marunga ungapade kuti patisambira history tikasuzike ngichando kuwana kuti kwenga angana mwavyo ifu wamdau kutasonga limana
lenelo tampereka kufumukazi mukulia kwedu tasani yapo ngendi 80,000. Tipembe mzimu wa mnyedu Rafael Kasambara SC uwusi mchimangu cha mboya Kristo. Zikomo kwambiri. Nthawi ino ndi matindi wa pemphe a DC adera lino la Nkhatabe, a district ya Nkhatabe, kuti nawo abwere kuti nawonso ali nafe limodzi. Pepani imwe mwayimirira a president witu Honorable Hale Mlekanjala mukandawire, kweniso imwe muli anduna witu wa defense. Pepani imwe a vice president wa kupumula wa Khumbo Hastings Kachali. Pepani imwe anduna wa maboma ya choko umoza kweniso ukhaliro wa Honorable Richard Chimwendo Banda kweniso muli wa MP. Pepani wa Right Honorable Gotani Hala amama witu kweniso imwe muli wa speaker wa nyumba ya malamulo ya kuno ku Malawi. Pepani wa Honorable Enoch Chihana imwe muli wa president wa Ford. Pepani wa kubanja la Vinakasambara. Pepani mafumu wose muli pano. Pepani wa MP wa chigawa chino. Pepani mose imwe muli pano maloya na imwe mukuyimirira wa judiciary. Ine na imapano malo mwa district commissioner wa Bomalino la Nkhatabe Adada Rogers Newa. Iwo mphanyi wangu wanase pano kweni chifukwa chakuti nyifwa iyi yawasangira wali kulilongwe kugwira ntchito za boma zinyake wangu ntuma kuti chakwamba ni mpepsikani imwe wakubanja makamaka imwe amama Magi Kasambala na wana, chifukwa chakuti tose ise taungana pano palatambinikapo imwe mwamkhala mwekha kuyanayana na kukumbukira chomene adada Kasambala. Pachifukwa ichi a DC wakuti Pepani vantumaso a DC kuti niowe kuti umuvaliri kulilongwe wangu wanawo wa family kulilongwe apo vaperekezganga tupi la dada Kasambala ku Blantyre. Kweniso vantumaso kuti niowe kuti a DC anewa wangu wapa ubali uwe mchomene na dada Lafu Kasambala na akulu wao wa Charles Kasambala, ndipo vantu hawa vamanyana mwahuno yayi kwene vakamanyana nikali kufumira mvyaka vama 90s. A DC wakulira chomene chifukwa chakuti adada Lafu Kasambala wanguwa msambizi wao pankhani za human rights na governance Malawi muno, ndipo wakuyoya kuti usange mwahuno wakuchitemwa kuti ni nkhwantha nawo a DC pankhani za human rights nchifukwa cha nkhwantha iyo agonapo iyo. Pachifukwa ichi a DC wakulira chomene. A DC vantumaso kuti niowe kuti Nkhatabe nge boma ni boma limoza ilo lafumisika vantu wakuzikwa chomene nge ma doctors, ma lawyers na ma profesa uwo
nge nizunulenge a Profesa John D. Kalengasaka chifukwa kapasambizi wane nane nkondwa namwe kweni adisi wakuya kuti mwahuno nchachitima chomene chifukwa yumoza wa vana wa Munkatabe, the finest of the finest lawyers is no more. Wakulira wanachitima adisi. Adisi vantumaso kuti ni wonge kwa imwe mwaimira a president vitu wa Honorable Harry Mlekanjala Mkandawire kuti mukatuongereko kwa president vitu Dr. Lazarus Makathe Chakwera chifukwa cha kulamula kuti mwambo uu wanyifwa mwahuno wa dada Lafu Kasambala kuno Kunkatabe uendeskeke na wanyitu wa sirikali wa Malawi Defense Force kuno Kunkhata tawanyake kawiro mwambo uti ndauonepo yayi nthemwa huno tutika vindu hivi ndimo vikwendera vachitika chifukwa cha president vitu adada Harry Mkandawire mungaruwanga mukawonge isi kuno atonga tikamba kuti mukakambiya president kuti muchitenge vyope mukakambiyeso a president kuti Anankhatabe akamba kuti vipandu patali kwali chitongana nozga kwali wali nkhowa Profesa Kalengasaka wanichongenge walipo kufikira hapa adisi wakuti muzimu wa dada Lafu Kasambala uuse mumtende pepani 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 nanga language ndiovuta kuti uphunzire nkhwantha vyo ndiwapemphe mwini chalo nthakatapondayi senior chief Timbiri kuti abwere alire mwana wawo gogo. chakwamba ndizindima zunga kuti pepani ada Harry Mkandawire imwamiya a president mwisondi mwe andona idu a defense andi chifukwa cha nyengo tikuona so kuchanya pokwaviya nyengo yeyo singatisania sovowa kweni maule munga je marumwaki ngosi munga kumbikia kuja pachitonga tikamba kuti nyifwa ya tidumu ankwamba panyaki tagunyuka so nyaki bakamba kuti tagunyuka wasizinso ngana muwanje wa kukamba kwa kuneneska tawana Nkhatabe panyaki tawana Malawi panyaki tana Mpoto tafa chifukwa ulindikamba kuti tafa chintu chipusucha tawanandi panyaki wapapi olutosi panyang'uniso ntilipu kuti tikafiki kusambira kufika pa maraki ngo ada Lafu Kasambala wangufikapo tanandi timali yakamndowa kweni chifukwa cha lusulawo ndi sukulu yawo tichifukwa chaki yatipangiska kwa zifika pa marungano kulongo kuti adayawa chiuta wangu asambizika
kujaa ndi umoyo ndi wanthu. Ndifiki pa mazu anga ada hali mkandalili mwatipingia mwamia a president mukandiwonge ukongwa ngimwe wanyangu na wawele tiyapo fwa kufwa kwa Adalafu Kasambala kukawingi kunyaki ndi nyengu zintawa pusonu zavuwa panyaki mwati mpangingi mwambu wosu wachitika ya pachanga. Kwa kwine ndachiona chindu nditu chakuti ada president watiti yanja tana mpoto watiti yanja tana nkhata chifukwa chakutuma mwawalawalai mwaja uku maunduna mwakusiyana-siyana paka kufika pa mwambo ngati umu wakwenga kunyaki wenga uta mbwenu wafu alafu kawikini po mungawikia kweni mwaza naye hapa kuzifika tinkhani ya boma mukatiwonge ukongwa tipepesu wakaso ukongwa kupanja lana lafu inya tafa ngepo takambia kanandi patuwa kusuzga tisimika kuti chingawa pucha pakuti tingafumbana kuti wafu yanji lafu wauli lafu kwenchifukwa chakuti mweneko Yehova wawika malilingaki tieni tichizomereze kukayingi kunyaki mbatanya kutifumbana danga kuti tikambie numampa nyifa zinyaki za mizu pakati fumbana tikambie numampa wafaule chifukwa tuona zinchitu zake za mundu zowagwiranga kwenu kufika yapo tikuongeni ukongwa mwandu mose aonani ndi nyengo yavuwa kweni mwapilira kuziperekeza Adalafu tikumbie vyamamba vose kweni mzimu wa Adalafu ukause mtende yewa ziko kwambiri ndi mati ndi landireso pambo zikhale ng'oma amene ali anduna komanso abwera pompano nthawi ino ndifuna ndiwapemphe amene akuyimira president kuti abwere pano alankhule koma mmene anenera mfumu mukatithokozere kwa president a dziko lino chifukwa zimene apanga ndi zachilendo kwambiri anthu sangamvetse koma zikamachitika mpamene umadziwa pansi pa mtima kuti zikuchitika. Ndikupempheni a vice president achipani cha MCP amenenso muli anduna kuti mutilankhule. Pepani Mama Magi Kasambala na wana wose. Pepani Right Honorable Kumbo Kachari, former Vice President. Pepani Vaspika Vitu Mama Gotani Hara. Pepani Leader of the House, Honorable Chimwendo Banda, Minister of Local Government, kweneso maminister wanyane wazikale ng'oma kumaye waliko wanyake kusere huku. Pepani chomeni. Pepani Lieutenant Colonel Lehman, uyo wakuimirira komanda wetu wa MDF. Pepani Gogo Mkakawantu Madise, imwe mwaimirira wa Chief Justice kweneso na majaji wanyake kweneso kukuru maroya wose walipano au wawaimirira wagondwe awanguyo yapa. Pepani wachione imwe va MP vachigawa chino. Pepani chomene imwe mwaimirira DC witu wa Nkata Bay anewa. Pepani chomene
pepani vampingo kwizira kwa achunda kweneso nkuzizwa cha kuona urongozi wa CCAP uli pano chifukwa cha ntchito ziwemi izo Kasambara wagwiranga wakasankhanga cha kuti kwali ni mkatolika wa CCAP nase wakatovwirangako ndi chifukwa mkuona varara pano wa Deputy General Secretary kuona Gogo Mezua Banda wali pano wose awa wafika pano kuzaka perekezga mwana wao pepani chomena pepani wa Senior Chief Gogo Timbiri na mafumu mose pepani vipani vakupambana naona mnung'unawane Chihana walipano wa Ford kweneso vipani vyose imwe mulipano ine kwiza kwane kwa pano ba president wandituma iwo wakuti Gogo Timbiri mwafwa kwene na oso wafwa chifukwa mnung'una witu wagona apa waleka ntchito zikuru mcharo chino cha Marawe. Ntchito izi wachita muno zinyake zikuonekeratu maroya ganyake hali kumanyima kwane huko ni maroya wakutukumuka makoti chifukwa cha iyo wakasambizganga law ku Chancellor College wayoyapo wanyane hapa kuti he was a freedom fighter ngwa kuti vantu vaiva kumasuka kususkana na boma para likwenda makoracha vayoyapo example ya demonstrations maboma wakumanyuma uko kale wakatenge kuchita demonstrate cha uyu wakaruta ukoti wakauskapa kuti para vantu wakumba kuchita demonstrate valikani vachite demonstrate ipo ndikuti ni freedom fighter ni ntchito inyake ikuru iyo tiza kumuruwa cha va president vandituma kuti nzakayowe mazgo ara va president vati vapulika kuti Rafu Kasambara wataika vakandirora kuti iphalire vanyito wa ku MDF titole ndege inyamule thupi lake kwiza kuno kumzuzu kweneso valekera papa cha bakuti muoneskeske kuti vanyito wa ku MDF vazakaperekezge vaoneske ulemu wose kwa mwana witu uyu wali apa nikoreaneko nao awa yoyanga apa va president nao vakuti para kuli madoda muno Marawe kuno kunkhatabe yumoza wao ni uyu wali apa zina la kuti doda ine nilimtumbuka para wati uyu ni doda ndikuti ni akujumpa mwanarume nikatakwe sono yumoza wao ni uyu wali apa va president mbakulira chomene va speaker na ma MP gose mumanye ichi marango gara mukuchitakura gara yumoza wake uyu wakachita contribute marango gara va leader of the house yumoza wake uyu wakaoneseskanga kuti marango gavenge nte yumoza wake ni njani ni uyu Rafael Kasambara Gogo Timbiri kuno kunkhatabe muli kutibabira vana vankhongono chomene munyake otonichirwa uyu wagona paseri pafupi chomene hapa yumoza wake ni uyu wakombenge ndale uyu mphai wakayamba ni kale ikavapo nyengo iyo mukamkhombanga kuti wawe MP wakakana wakuti amnung'una wane Lutanga
ine nkhomba kuti nionesekeske kuti charo chiteuli chendenge makora nionesekese vya law mbachoko chomene awangakana ntchito ya MP uyu wakakana aya ipi nije navuna ntchito cha nkhomba nione kuti vanthu mcharo vaukhala makora nkhuzizwa cha kuti vampingo wa katolika wali pano wa CCEP ivi wali pano chifukwa rafu wakasambizganga chitemwa wakawa wakutemwa ine nkhammanyanga personally wakatemwa nga vanyake uyo rafu nina chigomezgo chose tawanyake pati kuruta nyemnyata msanga kuti ukate nili mkristu manyi vichi wamsanga iyo wali mmaoko mwa chiuta iwo kuruta ugehena chifukwa mwenecho chiuta wamgokera kale tose pano tiliwaza kwa nanga palije murunji sono kwa wanyito wa makoti nempalirane kuti mweruzi murara ni mwenecho chiuta ine nina chigomezgo chose ntchito zikulu izi wachita mmalawi chiuta wamumpokerera wamumgokera para tulipo uti wali kuchitapo pano pasi vapresidenti valekerera pene papo cha vandituma kuti ndipereke kopara la kuti rovwile pa ifwa iyi ya ukwana 5 million kwacha Kristu chipepeso ndizothandiza pa nthawi imeneyi yovuta kwambiri ndiye mungondilola kuti ndiwerengepo pang'ono amene ndingathe mosunga nthawi tamva kale kuti apresident a dziko lino apereka 5 million kwacha komanso bambo Moshini ndi bambo Rafik Gafar ndi amene athandizira pena ndi pena kuti ndege ija itheke ndiye nani kwa soso ulemu wapadera anthu ameneyo bambo Prophet Bushiri apereka 8 million kwacha a vice president a dziko lino apereka bambo Saulo Chilima apereka 2 million kwacha Lipitas General apereka 1 million kwacha Council Saudi 1 million kwacha XTDI South Africa 1 million kwacha Chanko Mzuzu Kona 535,000 kwacha a former president Dr. Bagiri Muluzi 500,000 kwacha Serene Ladies apereka 560,000 kwacha BACC4 Friends apereka 370,000 kwacha Anjimile Mtira apereka 20,000 kwacha a Right Honorable Speaker apereka amene ali Catherine Gotani Hala atipatsa ng'ombe imene yathandiza kuti pano anthu athe kudya komanso apereka ndalama zokwana 250,000 kwacha bambo Hezekia Gotani atipasa 250,000 kwacha Kanso Mchuka
ndi Justice Fiona Mwale apereka 250,000 kwacha. Anyemba apereka 250,000 kwacha. Kahinga Longwe family apereka 250,000 kwacha. Kamuzu Academy 3 alumni apereka 200,000 kwacha. DC Reedy apereka 20,000 kwacha. Amaganga and Company 200,000 kwacha. Dr. Chikosa Surungwe 20,000 kwacha. Offerings in Lilongwe apereka 189,454. Dr. Gerard and Pamela Msukwa 150,000 kwacha. Aguta apereka 140,000. Jifundo ndi Kalaire ndi Zone Ntaba apereka 100,000 kwacha. Honorable Frank Mwenefumbo 100,000 kwacha. Honorable Mvalo apereka 100,000 kwacha. IQ Mwale 100,000 kwacha. Midazo Socials 100,000 kwacha. Mr. and Mrs. Zulu 100,000 kwacha. Mr. and Mrs. J. Biswick 100,000 kwacha. The Suarez and family 120,000 kwacha. Groceries Group 120,000 kwacha. Mr. Kankwalala 100,000 kwacha. Dr. Namariga 150,000 kwacha. Tunis Company 100,000 kwacha. Emilia Kamwendo 100,000 kwacha. Salim Bagas 50,000 kwacha. Olemekezeka Uladi Musa 50,000 kwacha. Linda Chikapa 50,000 kwacha. Bisika family 50,000 kwacha. Honorable Susan Dossi 50,000 kwacha. Alfred and Monica Lungu 50,000 kwacha. John Bande 50,000 kwacha. Natasha Nsamala 40,000 kwacha. Mr. Kajitaye 30,000 kwacha. Prudence Bobe 35,000 kwacha. Mbumba ya Gumulanje 29,000 kwacha. Prophet Gondwe 500,000 kwacha. Mrs. Audrey Kamwaza 20,000. Dr. Swale 17,000. Mrs. Mwakwawa 8,000. Ndi Mrs. Mahuka 5,000. Komanso talandira zithandizo zosiyana zimene mwina tikafika uko tikaonjezeranso maina awo chifukwa ndi anthu ambiri amene athandiza. Komanso a DC adera lino la Nkhatabe atipatsa magreti amadzi amene tikumwawa 300. Komanso mipando atipangira haya 300. Tenti zitatu pano. Komanso apereka lole yoti tithandize pano. So anthu ambiri athandiza mmene akanathera kuti tiatchule somozimozi kwinako tichedwa malingana ndi nthawi. Ndimati ndiwapemphe malingana kuti nthawi ino tikupita kumanda ndikoti tikayale Nkhata. Ndiye ndiwapemphe bambo Kasambala kuti atchule mmene ndondomeko za Nkhata zilili. Zikoma kwambiri. Pepani nonse maulemu aperekedwa kale koma ndingonjezera kuti pazomwe amalengeza monga chithandizo chomwe talandira Honorable Hoffman Makande kuna kuchitonga titiwani mbali ya mafumu na kusokwa aperekeka ndalama izi tingakwanisa cha kuti imoza ndi imoza tizikambi kweni mosi mwapereka chivweni limu mtima mwinu kuti akubanja taronde ndipo tiakuonga ukongwa muchifupi ndikambengebuwa kazo zili kuzi zizitu kuti zinyaki zodazipepo wacha ya ilipo hapa imbwera tivwirane kwanganya Honorable Attorney General apereka ndrama 100,000. Honorable Minister
Zikhale Ng'oma apereka ndrama 100,000. Honorable Kezi Msukwa apereka ndrama 65,000. Honorable Enoch Kamzingeni Chihana, President Afford, apereka ndrama 100,000. Akutumbikika a former Vice President Ada Kumbo Kachari apereka ndrama 200,000 kwacha. Mazinanganya kingapasa na chinena ukamba kwa tili kuti ndigoge na papi Malawi Political Scandal WhatsApp Group adizinaro Malawi Political Scandal WhatsApp Group 103,250 kwacha. Ada Honorable Julius Mwasichione MP 200,000 kwacha. Ada Honorable Chimwendo Banda MP apereka ndrama 200,000 kwacha. Akutumbikika Honorable MP Dakumzuzu Abenex Mamlima apereka ndrama 100,000 kwacha. Ada Saka Professor apereka ndrama 50,000 kwacha. Ashado Amtambalika apereka ndrama 110,000 kwacha. Ada Ngambi Ayemba apereka ndrama za kwana nge 100,000 kwacha. Henry and Kumwenda family uku ni mbumba kwa kuto Ada Beni watitimia nge apapi maziwangano apereka ndrama 3,000 rand. So mungaziwa kuipanga convert yo. Apalemba kuti Mchibwana, it should be M Chibwana apereka ndrama 100,000 kwacha. Ukaoza Banda wapereka ndrama 220,000 kwacha. Mdauka Watonga Atovya ndi ndrama 80,000 kwacha. Maureen Piri Womba Shadow Widiso Anyago atipasa ndrama 50,000 kwacha. Kali tumuvwa kuti Prophet Gondwe ampereka ndrama nyake kweni tarondenge Good News Ministries ndi ministry atumikia Ada Prophet Gondwe abaja mwaitupendera nao mtaona pa TV Atovya ndi ndrama 100,000 kwacha. Ada Honorable Kamuzu Chibambo a President a Petra Atovya ndi ndrama 100,000 kwacha. Muchifupi pondakambia katingakwanisa cha kukonkhoma katali ndikafupi ndrama za kumphara kwa fumu talonde kuzika pamoza za kwanange 2,650,900 kwacha. Kristo poda jumba pa stage isonu tifiki pa mwambo wa Nkhata. Pa mwambo wa Nkhata u imuka kuanga mazira ngino chondi yesesani kuti mukafiki kumasana. Mujijewa omwe timve maina athu ati yesese nditu tisalephere tikafike kumalo kumwe kukagone mbale wathuyo. Nkhata yoyamba akati tungochula zose tingochula zonsezo koma mukamava ndiye oda yake imeneyo. Yoyamba Mrs. Mark Kasambala kenako ana athu kone Speaker ama Catherine Nkhata delipo manyake mtaona kangemba speaker a speaker ndi Mrs. Rafu enga klasi moza agonanga hostel imoza ku secondary ku Kamuzu Academy kutowapo a Buxton na Mizinga ndi Angela mwamdiki ya Nkhata kutowapo a Mrs. Kachirika ama akulwerezi pamoza ndi azichi a Mrs. Chibwe mwamdiki ya Nkhata ku judiciary
kuliso nkhata yanu. Ku Law Society Victor Gondwe kuti nkhata yanu. Paliso nkhata yapadera ya ajaji Fiona Mwale. Then oyimira DC kuliso nkhata yanu. A church kuli nkhata yanu. Anzatu aku St. Montfort Parish mwatiperekeza kuchokera ku Blantyre. Then CWO ndi anzatu aku St. Jude Mpakati komwe kumapemphera malemuwa. Then Dr. Damarika mothandizidwa ndi Fidelis akaika nkhata yawo. Then a GVH adabwana achijeri ndi a senior chief atimbiri namwe nkhata ino. Then ku office komwe amagwira chimwenewa Kasaka Law Consultants Ralph and Arnold. Then ku company ya Lamatua CWT nakoso kuli nkhata yawo. Then kuli nkhata ina ya all the support staff akuma office go and domestic kunyumba na also akaikapo nkhata yawo amene onda kumbo akadikira nkhata imeneyo. Then Maganga and Company avoided Jumbe akadikira nkhata. Then pakabwera my friends of RAF. I'm sure almost everybody here ndizake wa RAF. Koma tangotengapo apang'ono omwe ali pamenepa tangekapo anthu 6 I think akatagwiza na atatu pali Mr. Uchizingwira, Mr. Manuel Teu, Mrs. Trigu, George Mchuka Mwale, Lakson Chirwa and Holmes Banda. Tiyesese ndithu kuti tikapezeke kumalo kumeneko. Then pamapeto tribo chigulu ndithu anthu ufe akachida Kasambala. All the nephews and nieces tikaika maroses athu. Isitosi tadananga adaka Sambala kuti akuru pe akuru avurwa yanga damana adara azichi vanaka msivani tosi tamika limoza pa umaliro. Pepani mundigoke tunguluwaso nanga ule vipi atondeka kuza kwenenga mndoa vakutondekesa vengapo aleka kufika kweni penkhata so ya vice president. Ndaunga kongwa utemba umundipasa kundipasedi mwapapi ngweno ye ukongo. Ulemu waperekedwa kale panthawi bebani kwambiri pakazovuta mitu imabalalika. Panopoti ndi anzathu mwatiperekeza kuchokera ku Blantyre kulilongwe Zomba ndi Madelena ndi ena. The program ina kuti tikachoka kumanda tije koma anthu ena poti azibwerera zovuta zachitika ndi sana. A lot of people have been inconvenienced and zochita zawo ena afuna kuti abwerere. Ndi chakudya tinakonza motero pali chakudya cha anthu omwe achoka kunjira, the special caterers that are gathering for those people. Ndi amongst those that would prefer to go back ikati kupita kumanda mufuna kudya, please mungopita pasogolo patenti yo mukwera mona nyumba patunda pa gogo, you can go there and get some refreshments inomwe mufuna kubwerera. Koma omwe tikakhala ulimozi paka kumaliza tikaja pobwera kumeneko. Okay, nkhata so ina tinaiwala koma mavipi ndi tinaiwala nkhata zawo. Pali nkhata ya former vipi akumboka jari. Then pali nkhata ya the current vipi Saulos Chilima. So panthawi tipereka chiopsezo cha mipingo ya kupambana Aggressive Evolution Ministries apereka 2,000, St. Joseph Parish 20,000, Catholic Church Kapuzi Zone 4,000. Toto itu yakwana 26,000. Ndipo ndrama za mbali ya masozi zengaya hapa yakwana 406,635 kwacha. 380,635 kwacha. Tikaparikiza zose pamoja 406,635 Kristo. Panthawi ichi mbumulala atilangulepo na walilepo tikatero abantu pamoja tapeleke tuiso yeo. Maulemu ngapelekeka kali amanda da kulia nkumoza pe vikolo ndipo wakambata zizwa Kasambala kuti kulia talia sonu ndisekelesi waka la umoyu wa kurafu mkoku wa gona
apa ndi nyengo nati yakuti tikaperekeza anyidwa awa mwapadeye ndiwonge anyidwa amachalichi ndi wachalichi maulemu ngapereke kakali kuboma nungu ndikuti kweni ndiwonge achalichi wakambika apa a Reverend J.M. Kamisa, a Synod Moderator elect, Reverend I.V. Muhoni, Synod Deputy General Secretary, Reverend Dr. O.P. Mazunda, former Synod General Secretary, Reverend Dr. H.M. Ngoma. Bepanhas pano ndasista ndiwonso achealede watulia ku St. Montfort Parish amagombeza kweniso achealede waku St. Montfort Church wona ute na upano ndiwongiso alongozwe aku St. Jude sector uzengezgani ko mnyiduyu wapempheranga po guta tamwongane nyifwa nguliyana Kristo chitu isikapereka kali soti pemphe anyidwa aku MDF azathu aku MDF mungiza sono apa kuti muyambeko mwambo winu ndaluwa chinthu chimoza anganya unundiwonga so abambo anyango abambo kuno kusiwa kumene kunali mwambo wotsanzikana ndi thupi la malemu Rafael Kasambala muno mmudzi mwawo kwa Chijere chiro panakali pano chimene chikufuna kuchitika kapena chimene chikuchitika nchonena kuti asilikali agulu ankhondo akufuna anyamule thupi limeneli kupita nalo kumanda kumeneko ndi kumusi kwambiri kumene kuli manda a the Kasambalas banja la Kasambala limakona kumeneko asilikali agulu ankhondo amene mukuona mchithuzi mwazimayi amene anakunga kofi limeneli akukonza nkhata ndi zina zotero kuti nachoka kuti asilikali agwire ntchito yawo bwinobwino kuchoka pamalo pano mmene tikunenera kunena kuti kumaliza kumano kwambiri kukulira kukulira maliro imfa ya Araf Kasambala Justice Matise Benedict Judge akubawula milandu nawonso limodzi mwamene analirapo ponena kunena kuti iwo Araf Kasambala analomenya nkhondo malo milandu kamba kuti nkhondo imene amamenya maloya imakathera kubawula milandu komanso panaliso Kalekeni Kapala amene ndi Kalekeni Kapala amene ndi Attorney General nayenso wapuma udindo amene Araf Kasambala nawo anagwirako ntchito mboma udindo amene unawonso anakamba mbiri ya Araf Kasambala kuchokera ku skulu kumene akuti anali limodzi komanso atamaliza skuluyo amayamba kugwira ntchito limodzi amakhala limodzi komanso apanga zinthu zambiri limodzi iwo afotokoza zimene akuthandiza Kasambala iwo Kalekeni Kapala walimbikitsa pa nkhani walimbikitsa pa manja awiri amene banja la Kalekeni Kapala banja Kasambala kuimba ndi zina komano anapereka malangizo amene wawanso kuti akupita kwa anthu amene ali pano amene akupereka umboni akukhala nawo kwa
mwambo umaliza kuleka manda Aref Kasambala komano ukapita makolo onse mdziko muno kuti ofika ana kumalera bwino mene zinakhalira ndi Aref Kasambala pona kuti ana ukalera bwino iwonso kutsogolo amadzakhala anthu abwino zomwe zinachitika ku banja la Aref Kasambala amene analerera makolo awo zimenso zakhala zikuperekera umboni zimene munthu amenekera kukhalira monga kupereka iwo akuti anali wopereka kwambiri. kusiyana ndi ku Blantyre kamba kunena kuti akafika kuno amazalimbikitsa anthu amalimbikitsa nkhani ya maphunziro komanso amene munakhalira zanu tena zalumanda nanena kuti pabwera anthu ochuluka kwambiri atsogolera zipani zosiyanasiyana ali pompano ogwira ntchito mboma nawonso ochuluka kwambiri ali pompano kudzaonerera kuyikira manda kwa Aref Kasambala amene alisiya lachisanu lapitali ndi anthu ochuluka amene ayankhulapo pa imfa yawo. Nkhani zambiri zimene zatuluka mulo pano ndi nkhani zimene Aref Kasambala phangati asiya uthenga kwa anthu kuti azitha kutsata zimene Aref Kasambala amachita. Izi ndi malingana kuti kandi kubwalo milandu ananenapo zoti ngakhale anali lawyer kubwalo milandu komanso msociety ku Blantyre kumene amakhala kunyambani so kuli ngwe zina zimene zikuchitika kuno ku mudzi wa Chichere Chirwa kumene Aref Kasambala amachokera limodzi mwa nduna zakale zimene zinagwirapo ntchito mboma monga nduna yona za malamulo komanso mkulu wolangiza boma pa milandu komanso anakhalapo mkulu wa bungwe la Malawi Society jalima kuna za oyimira anthu pa milandu komanso anagwirapo zinthu kwambiri anagwirapo maudindo ochuluka kwambiri ndi mmene zinthu zikukhalira pano. Tinakhala tikudandaula chifukwa choti takati mvula kwambiri pano mvula yadekha ndi mmene yakukhalira kuchakukhala ngati kukuzawala kumano ndi mphepo zake malingana ndi akuluakulu ona za nyengo pachana nena kuti mwina kukhale ngati kulibata tikamafika chamma lachiwiri kapena lachitatu sabata ino koma pana kali panopa tiyembekezere kunoko kukhata pe kuti nthawi ina iliyonse mvula imeneyi ipitirira kutsika kamba kunena kuti mudzi wa Chichere Chirwa uli mphepete kwambiri mwa nkhalango ya Kaning'ina imene nthawi zambiri ndi imene kumakhala ngati mvula imayambira imene imakwa kwambiri ku Mzuzu komanso madera oyandikana nde timanena kunena kuti panopo khangati anthu akunyamuka akupita kumanda kumene Aref Kasambala akagone manda kuchokera kuno kunyumba kukafika kumanda sikuti ndi patali kwambiri ndi mtunda oyendeka ndithu ndi tikudziwa kunena kuti anthu ambiri akukhamukira ndingotsanzika kunena kuti tiyeni tipitirize kuonera maprogramu otsatira. Ine Steve Zimba kuno kunkhata nzanga chakunyambo Angela Saidi Nobet Mzembe komanso amene watifikitsa kuno kwa Chichere kunkhata Bay James Chiumya. Tiyeni tipitirize kuonera maprogramu otsatira pano pa kanema wanu wa Zodiac. Zikomo kwambiri. What is that?
Ino ndi Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Iwe Zodiac, bwenzi langa dziko limodzi